Ngolukké supak kendung kudakku kamala atté biyut bin mala hok gípítak saba ngolu. Mising réngam turyarye. Dutag amíng papaye. Kumríksudung, Mising réngam, ngolu silo Laika Dodiya olok asolo dung émna ém, Bahir Jonai dolung kébalokké, ngolu ajouko karíksukolo gídak, ngolu kontak légapé, buluk ngasoddok légapé, duríksunam légang ngolu kontakko dudum sugela buluk ngasoddém jadum sukapé émna, ngolu karíksukol gídak, ngolu ambín ouko, donam ouko, yumé légapé, ek haso ouko légangé, ngolu silo supak Bahir Jonai dolung kébalokké, ngolu Jonai amo sokké silo. Mane ngom pénam démna, sé ngoluk ajon ara sokké, ngoluk sémpé dugudak ara sokké, ané ako je gíyot kangku, odok légangé appíngé monu partonangko ilík bilai, appíngé bíkkolopé asina sékko, bí runé píné kolok kobi gílai émna, appíngé darok polai émna nolukolopé kupang. Méiyoké abuné takamém sin lulung émna. Mising réngam! Mising réngam! Mising réngam turyarye! Mising réngam turyarye! Amo légang moyarye! Amo légang moyarye! Sé mimaksém édílopé ngolu, ngoluk Mising dutang amok, amodé ngolu palet maiji. Odolopé nolu modum sukol gíkangka émna ngolum ané abungé urukka. Nolu kapai pakdak jin okumé idum sula adak jin nolu idum suttaka. Nolu ngolu yame potak, ngoluk Mising taniyém ngolu turbo pai, ngoluk Mising taniyém nolu dulot nonané sogo mogo pai émna ngolu ané abu silo nolu duksém karíksuttaka émna ngolu malíkta. Airo basinang kidak. Mising tani koren jém. Hamba je karíksunam sém. Ngolu Mising peri perila. Ngolu billa kala dungai. Kintu ngolu lomna gípíla atma émna nolu ngolu kumpasudung, ngolu lomna gípíla atma, ngolu mani mapta rangama. Ngolu prothom nongolo ngolu gípíla kala sutoma, ngolu kum rari dakom sin ngolu silo gípíla. Sémpé ngolu léngkan jidung. Aida mimagém mapé nana. Ngoluk ané abu kídíng, ngoluk bíro bírmang kídíng lulubla. Ngolu silo ho kangkol gídune. Aro noluk mimak monam takam. Édílopé moyeji, odolopé ngolu. Ngolu dumínye, ngolu gímínye. Ngolu kamínye, ngolu pangnam midung si émna ngolu. Lugela nang o, honglong mo kodu bona nang. LPS in gore bakpak gumkabo, ngolum sorkare bitokuma. Édémpin obostang kokki ngolu kapo hampo manga monbang ekuri moin okkom sin kinmain émna. Upai napai kamam nai ngolu sorok gíla dung saba. Ngolum sorkare donamém sin bima, ngolum honggotona urkumo usugel bidak ba sekai nolukém pinna ayal bombi pam ngolu dam appíng bak bak gel dodo. Odokké ngolu bombi pam ma ngolu kolok pai. Édémpin obostang kokki. Nolu ngolum kangkol gínam sé airo baipa do, aina doying. Nolu gípam ngolu ok bipe émna ma dak tet koko sin bilama. Saba, anyi sulam ti ngolu hampe ildo. Ngolu, nolu do adang ko gora kotone ne kapikane? Kamange. Kamange. Sapori do dunggom hin oddo hin mana abang. Sulli do nu, oying oge ko aina oying oge. Saba. Nolu gídung guru kaki sepai. Ngoluk Dodiyang Aisung ké among bula bostu ka. Ori mula laiko pinnam de to bahut. Pinnam de to ngoluk among sik ngoluk palen ngoluk dokol bostu dein kama. Nolu puhoniya jibo jontu goru sagoli ké. Adai kabo. Adai kabo, adai bulu, adai bulu adai kabo. Singap kabo. Goru mindege singap kabo. Okko milang ngolu turiyen. Nolu na ngolum upai ko ibopé mílo saba, noluk logor toi ngolu turman pé bomna. Nolu ngolum kangkol gínam sai pai na doying. Ngoluk upai ko dé, ngoluk tani honto ya bulu kosto dung. Pangnam ko kadung sulang namna. Édémpé, nolu kangkol ngolum gínam. Nolu, olok ko kapé, tani gerik sukané nai nolu atar atar pé gílen kon? Ngolu hémpé létik té hok ké gíto longo té, 21 tarik té hémpé létik pé gíta hok. DC, DC, DC gílen na kama. DC okai luput suda kone. Ma, DC gílen na. Sorkar anda pin bulu. Mane magistrate level lo kani sini gimana? Eko Pegu. Depung. Buari ako ngok nyanyi ko. Pao buari ako main sipakam. Molo mola amal ke kula pesar karaga tadi cinta ko. Mabuntu sipakam. Yunnam, no musibot ako usi semin tu pompe. Tune tune sin sipakam nai. Sorkar hubida bimapé ngolu kosto torani torani ijab to kita nam ngong ngolum. Okai police okai ngolum mennég langkula. Ako jangun tam kita nam ngom ada apa police mennégam langkula. Ngolu yuma 8 baji da mennég langkula ngolu ada min kostom doka saba. Ngolu kau bau kendong kedak kamala tebi yubin malah gebu tak saba ngolu. Oke, kamala duto ngolu mana dongku police. Hok kídí ko dugla dungko hok sorkar ngolum kabeng ma bildung Sorbananda bí ngolum budem bimogela amongem biyemla. Hiddik Sorbananda bí ngolum gíkal kama bildung. Binod Hazarika bí hin hok kídí ko ngolum, MLA sir bí hin ngolum amo biye nolu bud bite ongem gela. Anmang ko okkayem ko gela, dinem ko gela, anmang araho biyem gela hupak. 4 bosor ko ikang kubo, okko hin kama bilang ngolu hampa kosto ngolu. Hampa kosto. Appíngé kostola raije, Dodiya raije, Laika raije, appíngé dungko, dungko dakko, okko bidala, hokko du kostol dung ngolu sara. Édé bonna ngolukké agom dé.